Sports. Nagsapatan na Pinoy champ Manny Pacquiao ken Mario Barrios iti sana malipatan alaban iti Rabaw iti ring. Kalpasan iti panagkita ken panagsango iti maymaysa nga entablado dagiti dua iti MGM Grand iti Kalman iti Las Vegas, Nevada. Itaya ni Barrios ti suot na nga World Boxing Council welterweight crown kontra ken Pacquiao iton umay a Domingo oras ditoy Pilipinas. Target bet ni Pacquiao iti maika-inem apulo ket talo a pangabaka. Dehado ti agtawenen upat apulo ket inem nga ni Pacquiao iti laban gapo iti edad na daytoy ken panakatenga iti pat atawen iti panangsango na iti naubingan ni Barrios nga agtawen laing iti 30. Kumpiyansa ni Barrios nga isublina ni Pacquiao iti panagretiro. Amamo da Pacquiao ken Barrios nga saan nga matras iti anyaman nga laban no sa dino ti Pinoy legend ketadan iti napaspas a kombinasyon bayat nga iti Mexican-American ketadan ati dog nga ima ken solido nga job. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak RMN.